Diego, se enn komite ki finn met dibout apre premie konferans internasional Lalit an 2010, pou revandikasion, dekolonizasion, demilitarizasion Diego. Dakor? E mwa, mo ti kontan o nivo komite Diego dir ki nou pa pe fet 50 an lindepandans Moris. Nou pe mark li parski pou nou, nou pa kapav fet sa lindepandans la tan ki nou pena dekolonizasion konple nou teritwar. E la, kouma zot kone, zot antann, nou pe revandike vreman dekolonizasion total e konple Diego. E mem nou pe dir, bizin fer atansion par rapor a Agalega. E o kour de nou lasanble, gramatin la, nou finn pran sink rezolision ki kapav lir kom swi: ferm baz Diego, napa rod lokasion pou lwe baz, pibliye lakor ar Lenn an seki konsern Agalega, bizin ferm larad Porlwi ek tou so kalses ar tou bato de ger. Tou reprezantan gouvernman bizin aret apel nou fet lindepandans oubien nou pei Lil Moris. Nou bizin kapav konpran ki se Repiblik Moris, parski nou pe raptis nou pei antan ki lil. Se pa enn lil Moris. Nou pei, li ena enn gran teritwar. E se seki nou pe revandike, sa teritwar la apel Repiblik Moris. Epi, gouvernman bizin met dibout enn sirkonskripsion pou Chagos ek enn Regional Assembly pou Agalega, afin ki vremem tou nou teritwar vini e nou konbat dekolonizasion e nou kapav mars ansam ver enn vre Repiblik Moris.